Lectio libri Isaiae prophetae. Haec dicit Dominus: Ego cognoscens opera eorum et cogitationes eorum, veniam ut congregem omnes gentes et linguas, et venient et videbunt gloriam meam. Et ponam in eis signium, et mintam ex eis qui salvati fuerint, ad gentes in Tarsis, Phut, Lud, Mosok, Ros, Tubal et Iavan, ad insulas longinquas, ad eos qui non audierunt de me, et non viderunt gloriam meam, et annuntiabunt gloriam meam gentibus, et adducent omnes fratres vestros de cunctis gentibus oblationem Domino, in equis et in quadrigis et in lecticis, et in mulis et in dromedariis, ad montem sanctum meum Ierusalem, dicit Dominus. Quomodo si inferant filii Israel oblationem in vase mundo in domum Domini? Et assumam ex eis in sacerdotes et Levitas, dicit Dominus. Verbum Domini. Deo gratias.